Ni sa bula, ni yadra vinaka, na gauna cava ga e qai taudonui kemuni tu na nomuni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. E dina. Ena loma ni nomuni vale kei na loma ni lori cava ga o sema tiko mai kina ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Sa kidavaki iko tiko yani na yawa ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina na yakavi nikua, Dems. Mai. Au na vakabula tu mada vei iratou na veitamani. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo Demisi Kakaya. Na veitamani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, bula vinaka Remesio Rogomata, na gone ni Vatani, mai Kaba, ena tikina o Bau, ena yasana o Tailevu. Rau tale ga na luvequ, Carolina Dibale Rokomata kei Abaramu Mikaele Rokomata, e Tacirua Six Miles. Dou sa bula vinaka, sega ni guilecavi kina o ratou na noqu vuvale mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni, ena koro vakaturaga mai na Vakawau. Ni bula vinaka mai na koro na Vakawau, ena Garden Island of Fiji, mai Taveuni. Sa nuitaki ni dau moka tu na qaravi ni tavi mai na vanua cava ga o sema tiko mai kina. Au na vakabula tale tu ga i Malevani. O, dou bula. Malevani, Australia, bula vinaka Emosi Junior, kei ratou kece sara na nomu squad. Dou sema tiko mai na yakavi nikua. Sere tale ga ka tarava qo na Dredre Ga Mo Cegu me qai nanumi tiko ni kei vei ratou na veiqaravi ena diploma, year 2, ena Davuilevu Theological College. Dou sa bula vinaka. Na vakanuinui vinaka tale tu ga na koronivuli ni lotu Chachi, ena noda Viti, vakabibi qo na Saint, Welei, na Saint John. Saint Bruno Hotel. Saint Bruno Hotel, qori na rumu. Na Saint John na Theological College. Na vakabula tale tu ga vei kemudou na liga ni veiqaravi, kemudou na Father, dou vei Father Aquila Tabalo, vei Father Koroi, vei Jordan, vei ratou kece sara na Father. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na veitokani voli mai na yakavi nikua. Dou sa bula vinaka tale ga na dau draiva motopai. Qo ena siteseni ni ovisa e Totogo, ko Vula Eliki, Apolosi, o Semisi, o Sanaila, o Mosese, vata kei IM 624. IM. IM 624, dou sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena yakavi vinaka nikua i Tepuke, mai Niusiladi. Me qai nanumi tiko ni kina o Jone Nareki, mai Naiborebore mai Tailevu. Kei Sairusi, o Sevu, Rakula mai Lovoni, o Panapasa, Rasara, na turaga ni Lau, o Lui, vata kei Avarosa, mai na Sigatoka mai Namosi, kei Samuela Lagilagi Kososo, mai Mau, Veivatuloa mai Namosi. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga kina loma ni nomuni veivuvale kece sara. Io, e dina. Vakabibi tiko vei kemuni na marama tina, ena loma ni veivale ni kuro, sa tevu tiko na ibe ni kana. Qori. Sa ratou kacivi tiko na gone me ratou vakatotolo mai, me ratou mai dabe, me vakayacora na vakayakavi. Io, ta. Weli. Sa katakata vinaka sara tu na kena soup toa. Qori. Ena yakavi nikua qai vakafenisi tale o ta vei na, tukuna tale ko qai tawana tu ga na kequ na kuro lailai. Qori. Au sa lai grog ga qo. Ke lokataka o na mai na katuba i loma, e cava, me foso ta me curu mai loma, se vaqara tale dua na levu. Ni dou sa moce na veitinani, io, lokolokotaka na katuba. Veitalia me mai oca na kacikaci ke sa sega ni rawa ni dola vua na katuba, io, moce tu yani ta i valenikuro. Ei, na vakabula tale tu ga vei kemudou na liga ni veiqaravi. Na noda ra vakabula tu vei dua na wekadaru qo, Tilei Isei. Daru cavuta ni wekadaru qo e tiko mai Igiladi. A vakaraitaka mai o koya, correction, o yau tiko qo na vanua levu e Amerika. Vakanuinui vinaka mai au, kei ratou na liga ni veiqaravi dau veitokani voli mai na yakavi nikua, vakabula tale tu ga vei Jiuta, turaga ni Nakoro Tuburago. Aranaidra. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi, ka vakabibi tale tu ga vei ira kece sara na luve i Viti era sa lai veiqaravi. Dua tale ga na tavaledaru qo, o luve i Nila, o Sairusi Madigi, o boy ni Igiladi. Sema tu qo mai Matata mai Lami, ka vakabibi tiko vei koya tale ga na British Army qo, Ioane Selala. Vata kei Esala Katuniwasewase o Diga. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka tu yani vei iratou na ilawalawa ni Oyster Farm, o Bill, o Meli, o Lex, o Jason. Sega tale ga ni guilecavi kina, vei iratou mai Waikete mai Nakelo, tinai Timi, tinai Sisilia, i Port Lincoln mai South Australia. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Na loma ni van, donu, minivan, o sa vodo tiko kina qori, sa suku tiko na job, sa qai vale. Io. Sa vodo tiko beka na basi, se na taxi, se na lori cava ga iko sema tiko mai kina. Ena yakavi vinaka nikua na frequency na Viti FM 92.2 FM. E so, relax vinaka sara tu ga na back seat, sa qai on tu na nona talevoni. Right. Ena Viti FM Facebook Live, sa qai sarasara tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Dau nomu itokani talei na wiri ni cagi ena veibogi o moce. Draki batabata qo, cava e yaco? Draki batabata qo na wiri ni cagi e on ga. E cava o via tukuna tiko vei keimami ni dua na ka e tiko vei iko e sega vei keimami? Cava e tiko vei au? Au na moce taci. Au sa sega ni rawa sara ga na katakata. Au me qai moce vaqo me katakata. Au veivuke tu ga, yacova ni rarama na Kena ibalebale, kemuni sega ni vakila tu na batabata ko yaco tu qo i Viti na gauna qo. Au vakila. Ia, au na gauna ga ni tiko na rumu baleta dau sogosogo, e. Io. Niu moce vaqo, au vinakata me na. Na cava o sogosogotaka? Sogosogo, au vinakata me kakua tale ni dua e curu ena rumu me disturb tiko au na gauna au sa moce kina. Alright. Sa qai na nomu vakasama, sa qai na nomu vakasama lai tiko tani tale. Au na gauna au sa dau curu kina rumu, au lokata sara ga. Baleta au sega ni vinakata me dua tale me curu yani me lai kaci, Mike, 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 e dua na motoka kele tiko e gaunisala. Au na gauna au sa moce kina, boko na cina. Moce sara ga me kakua tale ni dua e disturb tiko au. 8 na aua, na aua ni noqu moce. O vakaraitaka ni o cata na katakata, ni o cata na katakata ni gauna o moce. Kena ibalebale na gauna o moce kina, o vaisulu se Sa qai, o vaisulu me cava? Oi, se cava? Luvaluva na gauna ni moce me tabo. Vinaka, au na vakabula tu mada yani ena yakavi tale ga nikua dua na tamani vakabula levu sara tu qo. Io, manidia ni koronivuli o Jota me Ramonde, vata kei na ivukivuki ni manidia o Amena. Sema vata kei Manasa Tiri. Dou bula. O Iliasa kei Naba. Io. Vata kei na chairman ni koronivuli, vata kei na qasenivuli liu. Kei ira kece sara na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dina. Ena yakavi vinaka edai. Na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Na bisikete qo sa volitaki tu na noda vei supermarket kei na vei store e voleka vei kemuni. Iko gole ga ni taroga ga na Punjas new cream biscuits, so creamy in every bite. Drau tovola. O koya e coi ni ti vinaka, ni da dau afternoon tea, qori, ena veiyakavi, se morning tea, se kevaka e vinakati me so na kedra snacks na gone. Donu. Na gauna ni sa ra yaloyalo mai vale. Se kevaka mada ga dau grog tiko qori. Qori. Iko dau chaser ena gauna ni gunu yaqona. Qo e dua na chaser vinaka. Na Punjas new cream biscuits, so creamy in every bite. Era ni o ya, o vagataka qo mo ya mici takina se o na ni. O koya e bisikete kana vinaka tale ga taciqu ni o kania na gauna o sa lai davo toka kina vanua mai Davodavo. Davo me qasi kaniuniu. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua i Ken. Oi. Dou bula vinaka mai Ken, mai Wiltshire, United Kingdom. Right. Keitou kerea tiko na lewe ni squad ni Piranha. Wow. Ko Joe Vakacoka Ivalu, Kenasi Maritiro, o Rogo Siano Ratabacaca vata kei Mac Rabeta, kei rau na luvequ, o Mali Ana kei Waisiki Gone mai Tuba. Io. Neitou na o Anoska, oi, kei au, vata kei Manasa Vula, keitou lesu tu ga mai qo na holiday mai Amerika, ka keitou saravi kemudou tu yani qo ena Dredre Ga Mo Cegu. Totoka dina na itaba nei noqu boy, sa saravi kemudou tu ga ena veiyakavi kece sara. Sa loloma sara tu yani o Manasa Vula ena yakavi vinaka edai, vinaka vakalevu na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Tou na vakabula tale tu ga vei Moses Luveitasau Junior kei Senior, sema sara tu mai na vanua levu e Amerika, nuitaki ni na marautaki tu na veisemati ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga i Sweet Jamaica mai Labasa. Vei Napana, o Na, o Mileke Recadra, vakabibi tale tu ga vei Nasena, ka vakabibi tale tu ga vei Ta Jim, vei tamai Yavorosa, o Viliame Lalalutu, King Tutsala. Vinaka vakalevu, vakabibi tale tu ga na sere qo, vakabibi tale tu ga vei Buvika, kei Neori, ratou sema tu mai qo mai Sweet Jamaica, mai Labasa. Au na vakabula tale tu ga vei ira na noda sotia ni Viti. Io. Era veiqaravi tu ena veiqaravi mai na Tokalau e Loma kei vuravura, mai Kuwait, mai Iraki, mai Sinai. Ni sa bula vinaka na noda sotia ni Viti. Au kila ni rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Au na vakabula tu vei ira na luve i Viti era veiqaravi tiko mai Kuwait. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara mai noda. Bula vinaka Tamai Gas, Tamai Gas, Koroinamara, right. Ganilau, kalougata tiko na veiqaravi. Vakabula tu yani ena yakavi vinaka edai. Dou sa bula vinaka tale ga na turaga dou sema tiko mai qo ena Tuatua Branch Road, mai Labasa, o Savirio, o Bulou kei Ilisoni, sa vakabula tu yani o Ratu Savirio Matairakula ena yakavi edai. Suka na noa i vei? Au suka ga na noa, au sa gole sara i vale. Au lai veitalatala vei na boy o John. Isa. Dodonu me a sa lesu nikua i Malevani. Qai mani berata na noqu vuka. Isa. Au cici vei koya mai vale, kina na airport i Nausori. Keu yaco na airport i Nausori, sa ratou tukuna mai na counter mai na Fiji Airways. I'm very sorry. Sa oti na check-in, sa sogo sara tu ga na waqavuka, sa vakarau take off sobu i Nadi. Au kila na qai saga tale beka o koya e dua tale beka na siga ena loma ni macawa oqo me na qai lesu kina. Oti ya keitou mani lose toka o yau, dua na turaga ni Beqa vata kei na dua na turaga naita mai Kadavu. Keitou mai veitalatala ga vua ni sa lesu dodonu me lesu. I vale ga? Vale. Me keitou sa gunu ga vei taciqu. Sega, nanuma de dau gunu tale qarati. Qarati me tarai koya na kokoroji. Keitou mani gunu toka ya, yacova ga na 11. Right. 11, dua na beseni levu na yaqona tuki sara ga keitou gunuva. Au sa mani oti ga na dua na bese ni yaqona ya. Au sa tukuna vei rau na turaga, sa na cava i ke na nodatou gunu yaqona, baleta mataka dua tale na siga ni cakacaka. Keitou sa mani veitalatala. Dua na, au sa oti na gunu yaqona, dua na ka noqu vakila na batabata. Ia noqu curu ga na rumu, baci on tale na fan. On fan. Au na fan ni dau on na rumu, sini. E cava, o iko dau lai buno tiko ni o curu na rumu, se sega, sega, on ni fan? Baleta au ni sa dau curu na rumu, taciqu, sogo na katuba levu, na katuba leka, ka taucoko sogosogo, e katakata sara ga na rumu. Ika dina. Sa qai dau lai toka mai vakayawa na fan, me yawa toka mai vakayawa vei au, sa qai na kena revurevu ga ni cagi e cala qai mai, me qai tarai au, au na qai rawa ni moce. Kevaka e sega na fan ya, kedaru veivukiyaki tu ga me yacova na mataka lailai. Na livaliva e saumi, vinaka cake mo dolava na delavu me siro. Delavu me tau mai na uca. Au na noqu rumu mai vale, e tu sara tu ga loma donu sara ga ni vale. Dua tale na rumu i sau, dua tale na rumu levu i liu. E tu sara ga i loma, e dredre na cagi ni liwa mai tuba me liwa mai na loma ni rumu. Ko sa dau vakayagataka tu ga kina na fan. Ia dau lai vakamalua sara, dau cawiritaka ga me dua ga. A dua ga sa qai lai toka mai vakayawa, me kena revurevu ga ni cagi ya, me tarai au me au rawa ni moce. Dau lose na wai katakata se wai liwaliwa ena bogi? Lose na wai, au se bera vakadua ni sosotava na yaqona me lose na wai katakata, me lai lose tu vakadua na wai katakata. Sega, na vuku ni draki eda donumaka tiko qo, na noda dau. O yau na ka sa qai vakadomobula kina ni o yau lose tiko takitaki. Ke balebale na ligaqu e tara tu ga na wai batabata, yacova ni oti neitou gunu yaqona. Vakasulu ni katakata. Coba dua na jacket, dua na turaso balavu, dua na kena sitokini. Au vivinaka sara tu ga sa qai qaravi yaqona tu na bogi. Qai yaqona tu ke. Mataka lailai nikua via 5 na kaloko. Via yaqona cava na? Sa yaqona, sa yaqona tu ke, yaqona tu ke va na liga, e? Oi. Io. Mada sa gunu tale ga na ka waka. Ko levu na gauna ko, levu na gunu, na gunu, yaqona na gauna ko sa gunuvi na yaqona pauta, e? Io. Ko e dau vakacacana na mata, oi, sa. Dau vakavucesataki keda na noda yadra na mataka lailai. Na yaqona. Au na gauna qo, au sa vulica e dua na lesoni levu. O iko me volia ga mai na memu yaqona na waka. Waka se pauta se cava, solia ga na kani. Mai vakasigana sara vakavinaka, karitaka vakavinaka, qai tu ke, iko kila tiko na cava iko gunuva. So na yaqona pauta tu na gauna qo, ra volitaki tu na gauna qo, sa vakadomobula sara ga. Io. Ni da lose vaqo, iko raica ni vaka e vuso, e. Io. Vaka ni o vakavusuvusora dua na sovu. E vaka na dua na vokete, oi, o raica ni vaka sara ga. Au sa qai dau vakasamataka tiko na yaqona eda gunuva tiko, ko da pauta tiko. Me yaqona dina tiko se so tale na ka sa lai mix vata. Ko lai vaka tiko kina na kena roka. Sa vinaka. E dau yali vei iko na vakasama ya ni ra dabe tu na pauta, o sega ni bau cavuta cake mai. Qo ni dau gunu ga vata ga ni lako mai, o digitaka na yaqona mo dau gunuva. Kei veimataqali pauta ni yaqona cava e biu mai. Ni ra tiko na yalewa pauta, o sega ni bau kauta mai. Au kevaka me, digidigi mai na nomu ivakarau. Au kevaka me ra dabe tu na gone yalewa, sa gunu pauta, kevaka e mix mada ga mai na journal me da gunuva. Io. A rawa ni macata. A na kaukauwa ni pauta. Turaga kei na marama, ia draki batabata. Donumaki keda tiko na gauna oqo, au sa veivakasalataki tiko ga vei keda meda kakua ni vorata na batabata. Iko se cauravou gone, se gone yalewa gone na gauna oqo. Io. Iko se sega sara ni vakila na kaukauwa ni batabata vei iko ni tarai iko tiko. Na gauna o sa na lai qase mai kina, 50, 60, 70, iko sa na qai vakila na cava na vorata. Qai tarai iko ga me vaka Iu. Kila sa na qai momosi na, ia, na draki batabata eda donumaka tu na gauna oqo, na itutuvi, na sitokini, na sikileti ni katakata. Era sega ga ni rawata me ra vakatakatara na yagomu. Me tautauvata ga ni o sa davo ga na loga me mokoti iko qi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ni sa dove, ni sa mokoti iko me rau veitaratara e rua na yago. Ko ga ya. Vakadeitaka vei ira na cauravou era bese tiko ni se vakawati. Kemuni na cauravou ni bese tiko na vakawati. Kakua na gunu yaqona vakasivi, dua ga na vaqo, dua na kilo o tiko i vale ya. Ni oso yani kina. Right. Dua na gone yalewa rere vinaka e biu vaqo, dabe vua na dua na ibe. Io. Qai drodro vinaka tu na boini ga. Qai dua na vesu waka me biu vaqo. Tukuna ga ko na turaga. Tukuna ko, o raici ira tiko na cauravou qo, raici ira. Ira malele tiko ga va na vesu waka. Ko na gone yalewa ko dabe tiko, ra wai sara sa ni kauwaitaka. Ko na gone yalewa qo, ra gade mai veimacawa e koro qo. Oti sa lesu tale, gade mai, lesu tale. Lakolako sa kati tiko na siwa ni dua vei iratou na qase. E sega vakadua ni bau dua vei ira na gone na koro qo me bau vosaki koya, se me bau lamau e daligana. Era galeleta tiko ga na gunu yaqona. Qarauna de na qai vodo na basi bera, ni sa calata na gauna dodonu mo na vakawati kina. Sa bera ni sa tasiri na basi, dodonu mo a vodo kina mo vakawati, sa tarai iko na kani ni yaqona. Io, dina. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Io. Qo tale nomuni itokani o Mike Radua. Qo tale o Demisi Kakaya. Nikua na ika30 ni siga ni vula o Julai, kena ibalebale sa ikarua ni otioti ni siga ni vula oqo o Julai, ni mataka. Io. Sa iotioti ni siga ni vula o Julai, na ika31. Right. Ena macawa tiko ga oqo, eda sa na vakamoce ki na vula o Julai, kidavaki kina na ikawalu ni vula ena loma ni dua na yabaki, ena vula o Okosita. O iko na bogi, na musu ko qai vei? I vale. E yaco ga ni vale sa takoso tu mai vakababau, sa vaqo. Kua tale qai toso dua na vanua. O cei qo? Sureti tu qo Ouch Neva, ko Silas Tari, o tamai Mabi. Me gole i Kalsa, sa vaqo. Au kerea na nomuni veivosoti. Ke gole mai o na wekadaru qori, tu sa na mai grog i vale. Vica na yaqona tu i vale, keitou mani grog. O yau, o Ouch Neva, ko tamai Mabi, o Silas Taria, o MK, o Mad, o Dos. O cei na yaca i tavale? Ouch Neva ko. O koya ni gauna drau lulu kina vaqo. Silas Taria, mani yava toka i Malora, Ouch Neva ko. Iko mo sa na tukuna vei iko sa lai vakatoka o tavale mo Mike Radua. Cavuta, cavuta, cavuta. I tavale Silas. Iko sa na sini yaca mo Ouch Neva ko. Iko sa na yaca mo Ouch Dabeca na ivako. Ouch Dabeca na ivako ono. Vakabula tu yani vei iko tavale Silas Taria. Vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei iko. Sa na veisau na yacamu, sa sega ni Ouch na ivako, sa Ouch Dabeca na ivako. Ke qai vaqori me sa yacana, me sa dei kina na yacana qori. Ko na draki batabata levu qo, e katakata tu o koya. Sa qai dou gunu qo. Io, keitou grog ena bogi. Oti ya nona yaco o Avu, o Kesta, a caka tu na kena veitau. Keitou kidacala, sa rogo mai na vakabogi mai tuba. Bogi. Rua na cauravou ni Kadavu. Vakabogi mai na tagane se na yalewa? Rogoca vakamalua, kua ni koco. Rua na cauravou ni Kadavu, dua na cauravou ni Rewa. Dua na gone yalewa ni Kadavu, rua na gone yalewa ni Rotuma. Wailei turaga. Tua! A yau, job vakamatalilailai, vakacabe siga. Niu sa dabe tiko, ko na batabata ni grog, au sa vaqo, sega ni rawa. O yau meu na vakacavara. Sa tekivu tale ga me tarai au mai na feeling dau tarai kemuni toka na gauna ni powder. Sa kamikamica dina. By Christ. Excuse me. O cei na yacadrau na gone yalewa ni Rotuma? O, ko ni taroga, I never want to share the secret of life. Vakabula tu vei kemudou na squad ni Any Style Bar. Vinaka vakalevu na dua vata voli mai, dina mada ga ni vakilai tu na batabata, eda qarauna noda bula, qarauna na gauna sa toso totolo sara tiko ena yakavi nikua kei na noda ituvatuva. Io, kila taciqu, au dua na ka au dau vakadreta vakalevu. Io. Na noda vakayagataka vakavinaka na gauna. Ka dina. Kila na vakayagataki gauna vakavinaka, e na ka vakalou. Na gauna ni vakayagataki vakavinaka, e marautaka na Kalou. Dina. Ni ko vakayagataka bera tiko na gauna, se vakayagataka cala tiko na toso ni gauna, e na sini taleitaka na Kalou ni o sega ni vakayagataka vakavinaka na gauna. Cauravou, gone yalewa, sa gauna ni dodonu mo vakawati, vakawati. Dina. De o na qai lakolako, o na qai berata na basi bera. Vakacava vei ira tabaqase? Ko ra viavia vakawati tale tiko ni ra sa dawai. Me ra vakawati kua. Vei kedatou na tabaqase, na cakacaka qo. Kevaka ga o rawa ni o qarava na watimu, set. Right, donu. Ke se rawa ni o teitei, se rawa ni o vakania na watimu, set, rawa ni vakawati. Na qori na nomu dodonu. Donu. Kei na nomu digidigi o iko, kevaka o sa mai qase, o vinakata mo vakawati tale, qori na nomu dodonu o iko. Isa, dina. Ia, mo nanuma tiko na gone yalewa ena kau mai, o koya na mai vakani. Sega ni vei kemuni na cauravou kei na gone yalewa. Na gauna qo dau vakadreta tu, kevaka e dua na cauravou sa via vakawati. Io. Me sa tiko rawa nomu iteitei. Io. Tiko rawa dua nomu vale. Tauyavu dua na vale linitu. Volevu. E, sa volevu ya. Me qai o kauta, o kauti na gone yalewa mai nomudou loma ni vale. Me drau sa mo kakua tale ni mai vakararavi tiko vei ta vata kei na. Right. O iko sara ga na noqu qai kauti gone yalewa mai, o sa curumaki koya sara ga ena nomu loma ni vale. Veitalia kevaka e sega tu na kena iyaya ni vale. Dua drau start dua na vale linitu. Io. Toka nomu iteitei, drau sa kana tiko mai na nomu iteitei, sa koya sara tiko ga. Drau sa qai, au se vosa tiko. Drau sa qai plan tiko vakamalua na gauna sa toso kina na bula, sa qai voli mai so na iyaya. Vakamalua tiko mai na loma ni vale. Kakua ga ni o tu sara tu ga ena bula ni wele. Sa sega mada na teitei, sa sega na vakawati, sa qai vakarerevaki sara ga na bula. Io. Gauna qo dau vaqarai kina na waiwai. Me waiwai ni cava? Ni dau kanikani mai, dau se mai na ka ni koko ni gunu yaqona, na batabata, da dau vaqara kina na waiwai. Eda qai dau lako yani qai va difficulty tale tu waiwai, vaka me cevata tale tu me vadu. Sa qai dau saga mo qiroma mai loma, mo sa qai vaqara lumu. Vakanuinui vinaka vei keda kece, vakabauta ni da na veispoiltaki tu na gauna qo, sa votu sara ga mai na nomu ka ni. Vosota. E lekaleka wale na batabata qo, ena yaco na gauna, o na lumisa tale mai. Me vaka na irairai qo. E? Lumudrodrotaki iko tiko ena veiyakavi. Ni o lesu mai na gunu yaqona, tovolea mo lumudrodro. Qori. Me na kakua ni na tarai iko na ka ni vata kei na kaukauwa ni batabata. Io. Sa veitakavi tiko vei keda ni dau qai mai na batabata. Qori. Iko na raica ni votu sara ga mai vei iko na ka ni. Kevaka o dau gunu yaqona sivia, sa dodonu mo na tiko ga e yasamu dua na tavaya waiwai. Ni gauna mada ga o lai moce kina, ni tutuvi se dromu tu vaqo na tavaya waiwai me dava tu ga e yasamu. Vadu. Dua na qase ko na mo cavuta ga na itukutuku ya, kevaka mada ga drau tekivu ni dua na bilo, dua na sepuni. Tukuna dua na qase ya, na gauna sa vosa ni dadomo tu kina vei na watina. Qai cavuta o koya. Sa via lesu o yalewa, ni tukuna lako ga mo koya sa raica ga e dua ga na sepuni, dua ga na veleti, rau tekivu ni vaqo na wekadaru qo na qase. Daru sa qai tauyavu qo. Raica, kana vinaka na kakana. Me dua na sepuni, rua na kena gusu. Oi, me rau sevuni vata. Me rau sevuni vata. There is a tasty of food coming from one spoon to mouth. Ke valavala me taqea oti ga o na qase na kena kana oti ga, taqea va, soli gusu yalewa. Soli gusu na. E vatu ya. Tukuna o koya, kana vinaka vei koya na kakana. Me dua na sivuni, rua na kena gusu. Kua ni o leqataka kevaka drau sa qai tauyavu tiko ena dua na vale kuro lailai, se dua na vale linitu, dua tiko beka na nomudrau bilo, dua tiko beka na sevuni, dua tiko na veleti. Sa set tiko qori. Set. Sa start rawa na bula qori, kick off, o iko cauravou, cakacaka sara vakaukauwa. Mo rawa ni o na tosoya vakavinaka na nomudrau bula ni vuvale. Kakua wale ga ni o kauta mai na yalewa, se kauta mai dua na gone yalewa sa mai watimu. Mo kauta tale, me lai vakaoca tale vei rau o ta vata kei na veiqaravi. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Right. Ni sa bula vinaka tale na yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika30 ni siga ni vula oqo o Julai, sa ikarua ni otioti ni siga ni vula oqo o Julai. Ni mataka, sa cava kina na vula oqo na ika31 ni siga. Da sa na vakamoce kina na vula o Julai, ka kidavaki na ikawalu ni vula ena loma ni dua na yabaki, ya na vula o Okosita. Au nuitaka ni sa daumaka tiko mai na ituvatuva ni vuvale, mai na itekivu ni yabaki oqo me yacova tiko na vula oqo, na cava soti a tuvatuvakataka na nomu vuvale mo dau drau rawata vakaveiwatini. Au nuitaka ni sa rawati tiko eso na ka lelevu ena loma ni vuvale. Au vakavinavinaka so na ituvatuva lelevu au a tuvana tu mai ena loma ni yabaki oqo. Au sa rawata, au sa achieve-taka. Au na qai tekivu na yabaki mai qo, na yabaki qo, na vula o January, keirau sa veitalanoa sara vakaveiwatini me qai cava na yabaki oqo me sa dua na nodatou lori. Right. Ia, au vakavinavinaka ni se bera ni cava na yabaki oqo 2024, au sa rawata e dua na noqu tatadra. Sa via dua na gauna balavu noqu veiqaravi tu e valewalesi ena VTFM, tekivu sara mai na 1996 me yacova na 2024, au sa qai volia rawa e dua na noqu lori. Au vakavinavinaka kina na ituvatuva ni Kalou ki vei au, kei na nona tuvalaki au tu mai na loma ni vica vasagavulu na yabaki, kauti au tiko mai vakamalua. Au sega tu vakadua ni kila ni sa tu na nona ituvatuva na Kalou ki vei au, Mike Radua, ena vula o Julai, ena yabaki 2024, e sa na qai dua kina na nomu lori. Sa mai cava tale ga na nodratou sasaga na noda timi ni gone yalewa Fijiana ena Olympics ena mataka nikua, ni ratou mai druka tale vei China, druka vei Canada, druka vei New Zealand, ratou mai druka tale ga vua na matatimi ni Brazil. Ena mataka nikua sa otioti tale ga na nodratou qito, ka vakanuinui vinaka vei iratou na noda timi ni gone yalewa, ka bau tale ga kina, ni da dewa mai na noda vanua ena weekend tale ga oqo, mai vakadeitaki tale ga na under 18 national quarter finals, QVS, erau sota kei Marist, Nasinu kei Tailevu North, MGM kei Ratu Navula, RKS vata kei na matatimi ni Cuvu College. Qori na national quarter finals na gauna cava? Ni weekend qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na timi e walu ena under 18 o ni sa cabe cake ki na national quarter finals. Sa vakanuinui vinaka ni na dua na qito vinaka ena keimami na laki sarava yani ena dauniveitokoni. Io. Na vuli oti, tubutubu, dauniveisusu ni veikoronivuli. Naka. Ra vuli kina na luvei keimami ni dua na qito vinaka. Right. O ni na vakaraitaka vei keimami ena national quarter finals, gole sara ena semi final vata kei na final levu ni Deans ena yabaki oqo. Io, bau tale ga kina vakanuinui vinaka vei ira veikoronivuli lalai ko era cabe tale tu ga mai na quarter final. Vakanuinui vinaka na matatimi ni Ra High. Vei kemudou na cauravou mai Delaivatuwaqa, vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Bau tale kina vica na koronivuli era cabe tiko mai na vualiku ni noda vanua. Dou bula vinaka mai Bucalevu Secondary School mai Taveuni, kei na veitimi tale eso ka ra cabe mai. Na timi tale ga ni Lami High School ena under 19. Cabe tale tu ga mai na quarter final kei na veitimi tale eso ka ra cabe tiko mai ena ivatavata ni quarter final ena duidui grade. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na itubutubu kei na dauniveisusu. Vinaka vakalevu na nodra tokoni tiko na luveda. Au dau tukuna vaqo vakalevu. Kevaka e dua na vanua meda na invest tiko kina vakalevu na itubutubu, meda invest ga vei ira na luveda. Baleta e 100% na return ena lesu tale mai. Ni ko sa invest, o qarava vakavinaka na nona vuli e dua na luvemu, na return ena lesu tale mai. Baleta o koya ga na gone iko vakalesui tiko kina na ilavo, o koya ga ya ena kauta lesu tale mai na kalougata ena loma ni nomu vuvale. Ni sa na laki toso cake vakavinaka na nona qito rakavi, sa na rawa sara na lai dua na nona konitaraki, rawa ilavo, ena sauma lesu tale mai na nona idinau beka e dau tukuni tu ena loma ni nona vuvale. Da lai invest ike ena so na kabani, so na vanua tale qo, au guarantee taka tu qo na vanua ni investment vinaka vei keda na itubutubu. Da invest ga vei ira na luveda tiko qori mai vale. Iko na raici luvemu, o ratou na luvemu ena sega sara ni ratou gone vuku taucoko ena ka vakavuli. O na raica tiko e dua se rua vei ratou na gone mai vale, dua beka e dau gone dau danisi, se gone dau droini, se dua na gone dau qito rakavi, se dua na gone yalewa dau qito netball. Teitei. Drau invest sara ga vei koya na gone ya. Na volia na nona boot ni raka, na volia na nona mouth guard, na nona shoulder vest, na ka taucoko sara e ganiti koya me baleta na nona qito rakavi. Iko sara ga sa invest tiko ya vei luvemu, na kena return e 100% guarantee ni na lesu tale mai kina vuvale. Qai vakacava ko na italanoa ya? Sa gole lai Musudovu ko na gone ni tokatoka qo. Bera qori, daru vakabula vei ira kece na veikeba ni Musudovu era sema tu mai na bogi nikua. Vakanuinui vinaka vei kemuni na kena liga ni veiqaravi na kuka. So ra bubuta tu mai na gauna qo na ligadra. Ke sega o kemuni e sega na suka, ke sega na suka, sega ni qesa na bati. On mai. Ke sega na suka, sega ni kamikamica na ti. E dina. Qo e rua na veiwatini mai Vuci, tokatoka mai Tailevu. O Vunimarama, o koya e viavia malumalumu tiko na nona vakasama. Dau berabera vakalevu na nona vakasama ena so na gauna. Malumalumu, e. Sa qai biubiu o tagane me lai Musudovu. Lai Musudovu sara e Rakiraki. Sa qai vakatawa tiko ga mai nodrau vale mai Vuci, tokatoka mai Tailevu o watina, ko via malumalumu tiko na nona vakasama. Isa. Rau sa tiko dua na siga, sa qai nanuma o koya na gone yalewa qo me sa volavola mada vei na watina. Na yaca i watina o Manasa. Ni dua qai vakawati se ni qai malumalumu na nona vakasama. Sa vinakata o koya me volavola mada vei na watina o Manasa. Ni vinakata o koya me qai valenibula i Wainibokasi. Me bau dua na nona ivodovodo me rawa ni laki laurai ni sa vakila ni sa tiko vua na gone. Sa qai volavola o koya na marama qo vei na watina o Manasa. O na Manasa Musudovu sara tu mai Rakiraki. O watina tiko ga i Vuci. Sa qai vaqo na nona ivola. Bula vinaka Manasa. Au nuitaka ni ko bulabula vinaka tiko mai keri, ka toso vinaka tu na qaravi ni tavi ena veisiga. Ia, na bula ena koro e sega ni vaka kina ni sa ca tu ga na bula ena veisiga. Au volavola tiko ga yani qo Manasa, meu kerekere tiko yani vei iko ke rawa ni o vakauta mada mai dua na noqu, dua na tini na dola, me noqu ivodovodo mada ki Wainibokasi me laki laurai mada niu vakila niu sa tiko vei au na gone, au sa bukete tiko. Ia Manasa, mo nanuma sara vakavinaka, o nanuma ni luvemu e segasega sara. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Vakabula tale tu ga yani vei Voliti Vuravura. Mikaele Qalobula, na vanua cava ga o baci dumu latilati tiko kina. Qo qai draki batabata tale qo. Koya sa waraka ga me lutu ga na buto me sa dumu na nona latilati. Au vakanuinui vinaka Mikaele, ni datou na qai mai sema tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata, ni sa moce. Demisi.